Me ntxhais, Vam Zeb hais li ntawd yog yuav Vam Zeb no koj yuav puas tau? Niam, Vam Zeb twb laus lawm, xyov kuv yuav puas tau Vam Zeb li os, thiab kuv tsuas yog lam nrog nws txuas lus xwb. Yog nws yuav tiag ib yam nws hais los kav tsij yuav los mas me ntxhais, tej zaum nws yuav hlub tau koj thiab pab tau kuv os. Yeej yog li ntawd mas niam, tab sis mas Vam Zeb twb yog kuv niam tus qub hluas nraug xwb, yog tias kuv yuav tau yuav ua cas mus nrog ua neej os? Me ntxhais, txawm yog nws hlub hlub koj niam es tsis tau koj niam, nws thiaj li ua kom tau koj los mas. Es kav tsij mloog kuv hais os mog, txawm yog koj niam tus qub hluas nraug los yeej tsis ua li cas li os. Yuav nws es nws khiav ntaub khiav ntawv, tos tau koj mus nyob tim ub lawm los thiaj li tsis txom nyem na. Ziab, Ziab, koj puas nyob tsev los? Kuv nyob kawg os phooj, los hauv tsev no. Koj tuaj los phooj? Tuaj los tub. Txaus ntawm koj. Ziab, nej twb mus ua si los lawm los? Twb mus los. Me tub, koj twb tham Ziag ntev ntev los koj tsis yuav Ziag ces txij no mus koj txhob tuaj ntsib Ziag lawm na, es kuv yuav muab Ziag rau Hmoob los. Niam, kuv tham Ziag, kuv twb tsis tau hais tias kuv yuav tsis yuav Ziag no ne. Twb yog Ziag tseem nrog lawv thaij movie tsis tau xaus, kuv thiaj li tsis tau yuav xwb os. Ziag, tsis muaj tseeb puas yog? Phooj, twb yog tias... Me tub, tej lus no tsis yog lus ua si yuav coj los muab hais tso dag os. Niam, yog li koj yeej pom zoo kom Ziag mus yuav Hmoob Mes Kas tiag tiag los? Aw, kuv yeej pom zoo os, twb tsis yog kuv pom zoo xwb, Ziag los yeej nyiam thiab. Es hluas nkauj tseem tshuav coob coob, koj txhob tu siab na. Ziag, koj yeej nyiam nws thiab koj yeej pom zoo kam yuav nws ib yam niam hais tiag tiag los? Wb sib tham sib hlub tau npaum no xyoo, es koj txawm yuav muab kuv tso yooj yim li no, khiav mus yuav lwm tus los? Phooj, kuv thov txim ntau. Me tub, koj tseem hluas, txawm koj yuav tau Ziag los xyov koj hlub puas tau Ziag os. Yog tom ntej no Ziag mus nrog koj nyob, ntshe Ziag haj yam yuav txom nyem tshaj Ziag nrog kuv nyob. Ziag twb ib txwm ua ntsuag txom txom nyem nrog kuv nyob loj hlob li no, es koj ho tso Ziag mus yuav tus neeg hlub tau Ziag thiab yuav pab tau Ziag rau yav tom ntej, kom Ziag lub neej thiaj li tsis txom nyem os. Niam, txawm hais tias kuv tsis muaj nyiaj ntau los kuv yeej hlub tau Ziag na. Kuv yeej paub hais tias Ziag yeej tsis kam yuav, puas yog koj quab yuam xwb no. Me tub, kuv yog ib leej niam lawm, kuv yeej xav kom kuv tus me ntxhais mus tau ib lub neej zoo na. Qhov no tsis yog kuv quab yuam, Ziag yeej txaus Ziag siab xwb. Phooj, koj tsis txhob hais li koj rau kuv niam, twb tsis yog kuv niam quab yuam kuv, yeej yog kuv txaus siab. Es txij hnub no mus koj tsis txhob tuaj ntsib kuv lawm na. Ua li mas Ziag, yog li ces thov kom lawv hlub hlub koj. Me tub, txij yav no lawm tod ces koj tsis txhob tuaj ntsib Ziag lawm na. Ib tsam lawv pom ces lawv ho nkag siab yuam kev, lawv tsis hlub Ziag os. Ua li os. Me ntxhais, koj twb txiav txim siab lawm ces txij yav no lawm tod koj tsis txhob ua ib tsam Vam Zeb paub es Vam Zeb ho tu siab rau koj. Ua ntawd niam. Hais li ntawd hlob yuav poj niam no hlob twb nrhiav leej hluas nkauj los? Nrhiav tau mas, hlob los nyiam uas niam Nyiaj Pov tus ntxhais ntsuag uas niam Nyiaj Pov tus ne. Ces los npaum li hlob li, niam Nyiaj Pov tus ntxhais ntawd cas nyiam hlob no? Nyaj nws yuav tsis xaiv qhov laus ne, mas nws txom txom nyem li, tej zaum nws thiaj li lam yuav hlob. Es tej zaum nws yeej xav tias laus laus lawm los kav liam es nws tos seb ob peb hnub hlob yuav li ntawd es hlob puas yuav ua tau hnub ntawd mus tos nws no. Ua li mas yog ho txiav txim siab tau li ntawd los zoo kawg. Zoo kawg mas koj niam, hlob los pom es hlob cav hlub hlub kawg, hlob hlub hlub kawg, hlob hais tias yog tus ntxhais ntawd yog hlob tus hluas nkauj uas puag thaum uas hlob tseem tham tham na, es hlob mus tim ub lawm tus ntawd yog hlob tus hluas nkauj tus ntxhais no lawm. Yog ntag, es cas muaj hmoo tag npaum tsis tau niam los tseem tau ntxhais thiab os. Hais tsis los mas, hais cuag dag li hos, cas hlob ho tsis, hluas nkauj coob tag npaum cas hlob ho tsis nyiam, cas ho los nyiam ncaj hlob tus uas qub hluas nkauj no tus ntxhais thiab. Es zoo kawg mas, es hlob yuav tus ntawd hlob thiaj li hlub. Yog los mas. Npaj nawb, ib ob peb. Kuv Feej, zoo siab uas nej los sib tau, sib sau ua neej lawm. Ub, Npawg Nyiag, Phooj tuaj txog ntawd los? Phooj, koj tuaj los? Tuaj kawg os. Nej tseem thaij movie pob? Aw, tij laug tseem thaij nas tod. Koj tuaj ntsib Ziag los? Hnub no Ziag twb tsis tuaj ne. Kuv paub kawg Npawg Nyiag, twb yog kuv ntxhov ntxhov siab, kuv lam tuaj ncig ua si kom kuv kaj siab xwb os. Npawg Nyiag, yog hais tias yooj yim neb tsis tau muab thaij no ces neb puas kam nrog kuv tham pem ua si ib pliag os? Tau kawg mas, tab sis koj tos kuv nug tij seb wb puas tau muab thaij saib tso. Tij, kuv xis, wb puas tau muab thaij saib os? Npawg Nyiag, tseem tsis tau muab saib os, ntshe tseem yuav thaij keej lawm ib pliag mam li txhawb ne. Los yog li ib pliag muab ces koj hu wb os, es wb mus nrog Phooj tham ib pliag os. Aw, ua li mas, txhob mus deb, ib pliag hu los thiaj li os. Aw, Phooj, pais peb mus tham Phooj nrad. Ua li mas. Yim Tshuaj, ntsia Phooj mas cas txawm hlub kawg li os. Tsis, nej cov poj niam ces txawm yuav sib hlub npaum cas los yog muaj tus muaj nyiaj dua ces nej yuav mus. Yim Tshuaj, hais dab tsi li ko na? Peb poj niam tsis zoo ib yam os. Tej zaum Ziag muaj Ziag kev xav txawv os. Hov yog nej cov poj niam ces ntsib tus muaj nyiaj, txawm laus zog los nej yuav mus. Kav liam los mas, tej zaum Ziag kuj xav mus tau lub neej zoo ne. Tsis hais peb poj niam los yog txiv neej, thaum yus xav mus tau lub neej zoo lawm ces txawm yuav mob siab los yeej yuav tau ua me ntsis os. Los thaij movie tso xwb tau xav. Cwb koj cov lus puas tag kuv qhia ka. Phooj, txhob chim chim os. Yog Ziag txiav txim siab yuav lawm tej zaum kuj tsis yog lawv quab yuav, nws yeej nyiam es nws thiaj li yuav. Npawg Nyiag, kuv tsis paub hais tias xyov yog li cas li os. Tam sim no kuv yeej nrog Ziag tham ib leeg tsis tau li, es kuv thov koj pab mus ntxias Ziag kom Ziag tawm tuaj nrog kuv tham puas tau? Tsam kuv mus ua li ntawd lawv paub ces kuv txhaum ne. Phooj, es Ziag niam yeej hais kiag rau koj tias yuav cia Ziag mus yuav Hmoob no los? Yog kawg npawg Yooj Yim, Ziag niam yeej hais rau kuv kiag hais tias kom kuv tsis txhob mus ntsib thiab tsis txhob mus tham Ziag ntxiv lawm, Ziag niam yuav muab Ziag rau Hmoob Meskas no. Yog li ces kav tsij ua ib siab xwb os. Hlob Vam Zeb los yog tij khuv xim lawv cov txheeb ze thiab xwb. Yog tias koj ntau tsam ntsis ces yuav muaj kev sib tu siab os. Ntshe yeej kawg li lawm xwb os npawg Yooj Yim. Txhob chim chim os Phooj, hluas nkauj tseem tshuav coob es mam li nrhiav dua. Ua li os npawg Nyiag. Ziag, koj tos kuv nrog koj tham peb los tso. Tau kawg mas, es koj yuav hais kuv dab tsi os Npauj Nyiaj? Ua cas ob peb hnub no tsis pom koj tuaj thaij nees lawm na? Tsis yog hais tias koj txiav txim siab yuav tus tij laug Hmoob Amelikas ntawd lawm los? Twb yog tias qhov kuv tsis tau tuaj, Kuv tseem coj tij laug Vam Zeb mus ua si lawm xwb os, wb tseem tsis tau sib yuav. Los, Phooj hais tias Phooj tuaj pheej ntsib koj niam xwb tsis zoo nrog koj tham, seb koj puas kam mus ntsib Phooj lwm qhov Phooj thiaj tau nrog koj tham no. Npauj Nyiag, koj mus hais rau Phooj tias kuv tsis muaj dab tsi yuav nrog Phooj tham lawm no. Cov lus zaum kawg kuv hais rau Phooj ces twb yog kuv hais tag hnub ib rau Phooj los. Ziag, koj yeej tsis muaj sij hawm rau Phooj li, koj yeej txiav txim siab zoo lawm los? Kuv saib Phooj yeej hlub koj tiag, nws mob siab rau koj heev li os. Kav liam, kuv twb txiav txim siab tag lawm, kuv tsis xav xav dab tsi los. Yog li ntawd ces koj mam mus na. Aw, ua li mas. Kuv thov txim ntau ntau nawb Phooj, kuv yeej hlub thiab nco koj heev li os. Tab sis mas kuv yuav tau ua li kuv niam hais, vim hais tias kuv niam yog tus tu thiab hlub kuv thaum me me los, kuv yuav tsum tau ua li no thiaj li yuav pab tau kuv niam wb os. Npauj Nyiag, koj mus nrog Ziag tham, Ziag hais li cas rau koj xwb os? Phooj, Ziag hais tias Ziag yeej txiav txim siab zoo lawm no, Ziag tsis muaj dab tsi nrog koj tham lawm. Tej lus tham ces twb nrog koj tham tag hnub ib lawm no. Los, yog Ziag twb txiav txim siab zoo lawm ces txawm kuv yuav ua zaj ua ntxeev los ntshe Ziag yeej tsis rov qab los lawm os. Txawm hais tias Ziag txiav txim siab li ntawd lawm los koj txhob tu siab os, hluas nkauj tseem tshuav coob os. Me tub, muab ob nyuag hwj deb ko rau peb soj. Muab los. Tau mas, muaj tsi los cia li tham xwb los mas. Tau mas. Tub, ob hwj rau niam tais nkawd. Ua peb tub ncauj tsis saib yom. Tau mas, muaj tsi ces cia li tham kiag xwb los mas. Peb tub saib yom, tub cia khob, nej ho txaj txaj muag. Ua li, tub. Ua no yom, tuaj no ces yeej hais meej kiag hais tias xav tuaj xeeb neej xeeb tsav ntag na, xav tuaj xeeb neej xeeb tsav ntag, ces kuv xav coj kuv tij laug no tuaj ntsib noog seb niam tais Xaiv Pov tus me ntxhais no puas nyiam nws los tsis nyiam. Qhov tso dag mas yeej tso tso dag hais tias kam yuav lawm ntag lauj, tab sis ho tsis tau hais tseeb tseeb li hnub no ces hnub no xav tuaj ntsib neeg qhov tseeb tseeb ntag. Seb nej cov ua neej ua tsav ne, thov nej ho pab ntsib noog tus me ntxhais thiab seb me ntxhais ho puas teb ib lo lus tseeb rau wb ntag hais no. Ua li no los mas ob tug me tij laug, Peb cub ib nyuag pas cawv tso, muaj dab tsi los peb mam li ho tham yom. Ua li, ua li. Yog xav no, cov neeg cov tsav ib lo lus zoo kawg li os. Ua li. Qhov no ces ua li no los mas, peb cov laus los peb nyob peb chaw kaj ntug peb kuj tsis paub tej tub tej ntxhais thiab, tab sis kuj ho hnov niam tij Xaiv Pov kuj tuaj hais tias nyob li tus tij laug no thiab tus ntxhais los kuj yeej ua nkauj ua nraug los tau hnub puav no lawm thiab. Yog li ntawd peb cov laus los kuj tsis paub thiab, cia mam li ho ntxwg nug rau tus ntxhais thiab seb tus ntxhais thiab tus tij laug no ho puas sib yeem li cas. Ua li os tij ntawd, luag hais tias yuav lub ncauj tsis tsim lub ntswg, twb tsis paub hais lo twg thiab ces thov ua tiag thov koj tuaj thov kuv thov koj pab ntxwg noog seb niam tais ho hais li cas mog. Ua li los mas, ces yog li ntawd nej sawv daws los ua siab ntev thiab, kuv nrog niam tij nkawd tham yog muaj li cas no los mam li ho los teb rau neb. Ua li ntawd, laj khiav nej mog. Niam tij, lawv tuaj hais li ntawd lawm, me ntxhais neb tuaj nraum zoov no peb sib tham ob los. Niam tij, lawv tuaj hais li ntawd lawm, Ziag ho yog tus nrog koj nyob es seb koj hais li cas thiab os. Ab, kuv ces kuv niam paub hais cas na, nyob ntawm Ziag xwb mas. Ziag, niam tij hais li ntawd lawm thiab, yog li ntawd nyob ntawm koj ne, koj twb ho nrog tus tij laug ntawd ua si tau ob peb hnub no lawm, koj ho puas nyiam thiab mas, yog yuav ne koj puas yuav tau mas? Txiv Vam, wb twb sib tham tau peb hnub no, kuv yeej nyiam nws kawg os. Yog hais tias nws muaj ib tug kwv tug tij tuaj lam khov kho tias nws yuav tau kuv es nws yuav hlub ces kuv yeej kam yuav kawg os. Ua li los mas, yog tias koj hais li los tsis dua ntawm koj xav xwb os, lub neej tsis yog peb cov laus lub na, lub neej yog koj lub. Koj tsij xav zoo zoo ua ntej kuv yuav teb rau lawv os. Ziag, nws yog koj lub neej, xav kom zoo zoo na, kuv yeej tsis quab yuam koj. Yog koj txaus siab yuav los kuj ho yuav, tsis txaus siab yuav los hais rau txiv Vam, txiv Vam mus hais rau nkawd os. Niam, kuv yeej xav txhij xav txhua los, yog hais tias nws hlub kuv tiag los kuv yeej yuav tau nws kawg, es wb thiaj li yuav pab tau nej os. Ua li los mas me ntxhais, yog hais tias koj hais li thiab ces niam tij, tej zaum kuv mus muab lus rau lawv los. Ua li mas Vam. Ntshe nej laj tos lawm thiab lauj. Ua yuav laj khiav mas, laj khiav. Ua li no, peb cub ib nyuag pas tso, muaj dab tsi los peb mam ho tham xwb. Ua li ntawd. Ua li no na, hais rau neb ob tug thiab, nyob li kuv ho mus ntxwg nug rau niam tij thiab tus me ntxhais ces nkawd kuj hais li no. Nyob li peb cov laus los peb nyob peb chaw kaj ntug peb yeej tsis paub cov hluas txoj kev ua nkauj ua nraug. Tab sis tus ntxhais kuj hais tias yog hais tias tus tij laug no nws ho muaj ib tug kwv ib tug tij khov kho tuaj nres nroos lav loog hais tias yog nws yuav tau lawm los nws yeej yuav hlub kawg paum kawg ntsis no ces tus ntxhais los yeej yuav thiab no. Ces lus ces tsuas muaj li no xwb na mog. Kuv seb ua no yom, yog tias kuv teb lo lus ntawd rau, hais txog tus ua ib tug kwv tij yuav tuaj lav khov kho no ces kuv ntag na, kuv ntag, kuv yog tus kwv hauv tsev ntag. Tab sis nws ho nyob tim Meskas, kuv ho nyob teb chaws no, es kuv ua hu ua nom tub no na, kuv yog Hmoob Lauj thiab. Kuv tuaj lav khov kho ntag, sab theeb lwm hnub yog hais tias kuv tij laug no ho tsis hlub es cia ho noj hno ntxuag kua muag no los nws nyob deb los muab kuv ntag na, kuv ua tus ntses, tsawv kuv npab ntug los tau ntag na. Nej cov ua neej ua tsav los txhob poob siab thiab, muaj kuv nyob khov kho nrog nej nyob rooj teb koom chaw na. Tham li ntawd meej meej li ntawd ntag. Ua li los mas, yog li no tus tij laug Vam Zeb, koj tus kwv nom tub nws hais li ntawd, tab sis tus yuav yuav ho yog koj, yog li ntawd kuv xav nug ib los seb koj ho hais li cas thiab koj ho puas yuav hlub tau tus me ntxhais tiag tiag. Ua li na txiv ntxawm na, kuv hais rau koj ua txiv hais tias hnub no kuv los nrhiav tau yog nws yog kuv tus qub hluas nkauj puag thaum ub tus ntxhais lawm ces kuv yeej yuav yuav kom tau, es kuv yuav tau los kuv yuav hlub kom kawg paum kawg ntsis, yuav tsis pub nws txom nyem, es kom nej cov ua niam ua txiv los txhob txhawj xeeb na. Ua li los mas, Koj ua tij los yog hais tias koj ua vauv, koj hais tau ib lo khov kho li koj los peb cov ua niam ua txiv peb kuj tso siab thiab. Lub neej yog neb hlub, tsuav neb sib sib hlub xwb ces zoo lawm. Yog li ntawd no peb coob ntsis tsaws saib yom. Ua no yog muaj lus ua tsaug lauj. Ho no nej ua, koj ua niam ua txiv ib lo lus tseeb lawm ces ua no, yog li ntawd no ces nej cov ua niam ua txiv ua neej tsav txhob mus dab tsi na thiab, tso kuv mam ho hais yawg tij nws thiab tso muaj dab tsi no los peb yuav npaj ib nyuag pluas noj. Yawg Luaj, txhob mus dab tsi na, peb yuav npaj ib pluas noj. Ua li os, tsis txhob ntxhov siab thiab, ntawm pluas noj pluas haus xwb ces npaj tau thaum twg los mam li noj thaum ntawd. Niam tij, ua cas hnub no tsis muaj neeg coob tuaj thaij nam li na? Twb yog hnub no yawg Vam Zeb mus hais Ziag, Yooj Yim thiab Yim Tshua nkawd nrog yawg Vam Zeb mus hais lawm na. Es peb kav tsij thaij peb li os, ib chim yav tsaus ntuj nkawd los tso mam li thaij nkawd li os. Ua, es Ziag kam yuav hlob Vam Zeb lawm tiag tiag los? Aw, txiav txim siab yuav lawm no. Es kav tsij mus hais huab lawm los hnav khaub ncaws thaij movie os. Niam ntxawm, xa nej lub kawm tuaj rau neb os. Los, es hnov tias koj tau vauv Hmoob Mes Kas no puas yog na? Yog kawg mas, kuv tus me ntxhais Ziag twb yuav Hmoob Mes Kas lawm. Ib ob hnub no peb twb yuav ua ib pluag noj, neb tsis txhob mus dab tsi, tuaj koom nawb. Aw, mas tuaj, tau vauv Hmoob Mes Kas li nej lawm ces ntshe yuav tsis txom nyem lawm. Yog mas, yeej qhais zog lawm, vauv los vauv yeej hlub hlub Ziag wb kawg li os. Zoo kawg lawm mas, es koj ho sau nyiaj li cas? Kuv twb tsis sau nqi mis nqi hno li os. Kuv xav hais tias wb txom txom nyem es lawv muab li cas los yuav li ntawd xwb no. Ua, kuv xav tias ntshe koj yuav sau xya yim phav no, cas koj ho tsis sau li na? Koj tsis sau es ib tsam lawv yuav tau es lawv tsis xav hlub nej, es lawv yuav mus lawm, lawv yuav tau pais rau sab tid los lawv yuav cia nyob sab tim no na. Tsis nco qab xav txog li koj, tab sis peb twb tham lus ruaj lus khov lawm, nyaj nws yuav hlub kuv niag ntxhais thiab os. Ho hais txog qhov nws yuav tau mus ces cia ib ntus tso. Tsuas yog li ntawd los mas. Aw, ces kuv rov qab mus tsev los ua tsaug nawb. Aw. Koj puas zoo siab thiab hnub no es kuv yuav ua lub tsev rau koj nyob na? Kuv zoo siab tshaj plaws li os, kuv xav tsis txog hais tias kuv ib txwm txom txom nyem xwb, es hnub no kuv yuav muaj txoj hmoo tau tej lub tsev zoo no nyob. Me honey, kuv zoo siab tshaj plaws uas kuv tsis tau koj niam, tab sis koj niam kuj cia koj niam mloog siab rau kuv es hnub no kuv tau koj lawm, kuv thiaj yuav ua lub tsev rau koj nyob. Txawm yog hais tias kuv tos tsis tau koj los kuv yuav rov qab los nrog koj nyob ntawm lub tsev no. Lub hom phiaj tiag tiag kuv yeej tos kom tau koj nrog kuv mus nyob teb chaws Amelikas, tab sis vim yog luag txoj cai xwb, qhov tau thiab tsis tau ntawd yog 75 percent. Tab tsis tau los kuv yuav los nrog koj nyob es kuv hais rau koj, es kuv hlub koj tshaj plaws. Yog hais tias koj tsis hlub kuv tiag, koj niam yuav ua tej lub tsev zoo no rau kuv nyob na, ua koj tsaug ntau. Tsis ua cas li os me honey. Tshav kub kub koj pob. Ub, kuv los kuv yeej tsis nco qab kub me koj niam, vim hais tias muaj koj lawm ces kuv yeej zoo siab hlo. Kuv yeej tsis nco qab txog tej kev nyuaj siab thiab tej kev kub no li os. Kuv mam mam ua nyiaj, tsuas kawg tas lub hli no xwb ces kuv yeej ua tau rau koj nyob lawm os. Ua li mas kuv mam li rau rau siab pab koj thiab ces tsis ntev xwb wb tau nyob lawm lauj. Tam sim no los tshav twb kub kub thiab, los wb mus zaum so. Ua li mas me koj niam. Tsis sab thiab. Niam, koj tuaj sav? Wb nyob nram no los nram no. Aw, tuaj kawg me ntxhais, tuaj saib seb vauv nej ua tsev li cas lawm na ha. Niam, nyuam qhuav ua tau li no xwb os, tsis tau tiav os, es los zaum nram no niam. Niam, koj lam tuaj saib vauv ua tsev xwb los yog koj tuaj mus dab tsi na? Me ntxhais, twb yog ob hnub no kuv khwv khwv tsis tau tuaj saib vauv neb li, kuv tuaj saib seb neb ua tsev li cas xwb os. Niam, vauv twb tias kom ntiav neeg ua es kuv thiaj tau nyob sai, tab sis kuv hais rau vauv tias ntiav neeg los tag nyiaj ntau ntau, kom wb mam li sib pab ua, wb thiaj li ua tau li no. Zoo kawg li lawm me ntxhais. Vauv, ntshe koj twb tag nyiaj no ntau lawm pob. Yog hais tias qhov twg ua nyuaj tag nyiaj ntau no ces kav liam os. Niam, ua li no es ua rau Ziag nyob es yog hais tias thaum twg es koj khoom no los koj tuaj ua Ziag luag ntawm no thiab nyob no, nyob tej zaum tiav tsev no ces kuv rov qab mus tim ub ces nyaj tsis ntev li os, rau lub hli los ib xyoos tej seb kuv tos puas tau Ziag mus. Hais txog ntawm nyiaj xwb ces txhob nyuaj siab, tas tsis ntau thiab es hnub nyoog tsev twb tsis ua zoo ces ua li no xwb ces tas me ntsis xwb los txhob nyuaj siab niam. Zoo kawg los vauv, twb yog koj siab dawb siab zoo es kuv tus me ntxhais Ziag thiaj li tau nyob, yog lwm tus ces ntshe twb tsis tau los. Ua rau Ziag nyob ua ntej, yog hais tias kuv tos tau Ziag lawm no ces lub tsev no kuv yuav tso Ziag wb mus lawm ces yuav tso rau koj nyob na. Ua tsaug ntau yog li na. Tsis ua cas niam. Niam, tshav kub kub li thiab los zaum tom no. Ziag, kuv nrog koj zoo siab li, kuv twb zaum tsis tsheej li os. Ncig saib nej lub tsev ib pliag tso. Ua li mas niam. Ziag, es neb ua li no es neb yuav ua chav pw rau qhov twg na? Qhov yuav ua hoob pw ces yuav muab kem qhov no na, ua no kem no tso yuav ua hoob pw rau ntawm no, hoob nyob ces zaum qhov ntawm tom no. Los zoo kawg li vauv, koj nim muaj tswv yim es los tawm qauv ua tej lub vaj tsev loj loj li no rau Ziag nyob. Niam, twb yog kuv hlub hlub Ziag xwb es tsis xav kom Ziag txom nyem xwb kuv thiaj ua qhov no rau Ziag nyob es tos kuv xwb os niam. Zoo kawg li os.